ma famille, ma famille. عائلتي عائلتي. Les grands-parents, les grands-parents. الأجداد الأجداد. Mon grand-père, جدي ma grand-mère. جدتي. Les parents, الآباء mon père, أبي ma mère, أمي mon oncle, عمي أو خالي. ma tante. عمتي أو خالتي. Les enfants, الأبناء mon frère, أخي moi, أنا ma sœur, أختي. mon cousin. ابن عمي ابن عمتي ابن خالي ابن خالتي. Ma cousine, ابنة عمي ابنة عمتي ابنة خالي ابنة خالتي. le corps, الجسم, الجسم. L'œil, العين. Le nez, الأنف. La joue, الوجنة. La langue, اللسان. L'épaule, الكتف. Le bras, الذراع. La main, اليد. Le doigt, الأصبع. La jambe, الفخذ. Le pied, الرجل. L'orteil, الضفر. Le talon, باطن القدم. Le genou, الركبة. Le coude, المرفق. Le ventre, البطن. La bouche, الفم. L'oreille, أذن. La sourcil, الحاجب. Les cheveux, الشعر. L'auriculaire, الخنصر. L'annulaire, البنصر. Le majeur, الوسطى. L'indice, l'index, السبابة. Le pouce, الإبهام. Les couleurs. Beige, البيجي. Blanc, الأبيض. Blanc, الأبيض. Bleu, الأزرق. Bleu, الأزرق. Brun, البني. Gris, الرمادي. Jaune, الأصفر. Noir, الأسود. Orange, البرتقالي. Rose, الوردي. Rouge, الأحمر. Turquoise, الفيروز. Vert, الأخضر. Violet, الأرجواني. L'argent, الفضي أو الفضة. Or, الذهب. Bronze, البرونز أو النحاس. Les formes. الأشكال. الأشكال. Un carré. مربع. Un cercle. دائرة. Un cœur. قلب. Une étoile. نجمة. Une flèche. سهم. Une ligne. خط. Un losange. معين. Un ovale. بيضاوي. Un rectangle. مستطيل. Un triangle. مثلث. Les fruits. Les fruits. Un ananas. Une banane. Des plouettes. Une cerise. Un citron. Une fraise. Une framboise. Un kiwi. Un melon d'eau. Une orange. Un pamplemousse. Une pêche. Une poire. Une pomme. Des résines. Les légumes.
les légumes. الخضر الخضر une betterave, un brocoli, une carotte, un champignon, un chou, un chou-fleur, un concombre, des épinards, une laitue, du maïs, un oignon, une patate, un poivron, un radis, une tomate. Les tâches, الأعمال, elle arrose les plantes, تسقي الأشجار, il nettoie la litière, ينظف مكان القط, elle range sa chambre, ترتب غرفتها, il lave la vaisselle, يغسل الأواني, il lave le ligne, تنظف الغسيل, il épousette, تنفض الغبار, elle nourrit le chien, تعطي الغذاء للكلب, il plie le ligne, تطوي الغسيل, elle nettoie le plancher, ينظف الأرضية, il tond le gazon, يقص أو يجز العشب, elle racle les feuilles, تجمع أوراق الأشجار, elle vide le lave-vaisselle, تفرغ الأواني, elle balaye le plancher, يمسح الأرضية, il sort la poubelle, يخرج النفايات, il passe l'aspirateur, يكنس باستعمال المكنسة الكهربائية, elle promène le chien, يتجول بالكلب. Les actions de la journée, أعمال اليوم أو الأعمال اليومية. Elle se réveille, يستيقظ. Elle va à la salle de bain, يذهب إلى الحمام. Elle se lave le visage, تغسل وجهها. Elle fait son lit, ترتب سريرها. Elle déjeune, تأخذ فطورها. Elle se brosse les dents, تغسل أسنانها. Elle s'habille, ترتدي ملابسها. Elle va à l'école, تذهب إلى المدرسة. elle va en classe, تذهب إلى القسم. elle dîne, تأخذ غداءها. elle retourne à la maison, تعود إلى المنزل. elle se mit la table, تضع على الطاولة. elle soupe, تأخذ حساءها. elle fit ses devoirs, تنجز تمارينها. elle prend sa douche, تستحمم. elle se couche, تنام. les sentiments, الأحاسيس. avoir chaud يشعر بالحرارة, avoir faim يشعر بالجوع, avoir froid يشعر بالبرد, avoir hâte يشعر بالشوق, avoir peur يشعر بالخوف, avoir raison على صواب, avoir soif يشعر بالعطش, avoir sommeil يشعر بالنعاس. Être amoureux محبوب, être content سعيد, être fâché
غاضب être fatigué تعبان être heureux فرح être malade مريض être timide خجول être triste حزين. l'école المدرسة s'asseoir يجلس associer يربط se calmer يهدئ choisir يختار colorier يلون corriger يصحح décrire يصف demander يطلب dessiner يرسم écouter يستمع écrire يكتب encercler يحيط fermer يغلق se lever يقف lever la main يرفع يده lire يقرأ observer يلاحظ ouvrir يفتح parler يتحدث partager يشارك ranger يجمع sortir يخرج souligner يسطر surligner يشطب trouver يجد. Des mots pour situer différents endroits. التموقع حسب المكان dans داخل sur على en dessus أسفل au-dessus فوق devant أمام derrière خلف à côté de بجانب entre بين dessus أعلى فوق milieu الوسط dessus الأسفل تحت gauche يسار centre الوسط droite يمين le range الترتيب premier première الأول deuxième الثاني troisième الثالث quatrième الرابع cinquième الخامس les nombres الأعداد 0 صفر 1 واحد 2 اثنان 3 ثلاثة 4 أربعة 5 خمسة 6 ستة 7 سبعة 8 ثمانية 9 تسعة 10 عشرة 11 11 12 12 13 13 14 14 15 15 16 16 17 17 18 18 19 19 20 20 10 10 20 20 30 30 40 40 50 50 60 60 70 70 80 80 90 90 100 100 100